Ada apa, Neng? Bang Jebrik, Bang Somad ditangkap company, Bang. Tenang, Neng. Bang Somad itu dia bagikan belut. Ditangkap dia bakalan bisa lolos sendiri. Jangan khawatir pokoknya, Neng mah. Oh, jadi begitu, Bang. Syukur deh, Bang, kalau begitu. Saya jadi tenang, Bang. Ngomong-ngomong, emang Neng gak kangen sama Abang? Kangen sih, Bang. Tapi kan Neng masih istri orang, Bang. Ya udah, kalau begitu kita ikutin aja seperti arusnya air. Iya, Bang. Somad, lebih baik kamu menyerah ya. Dan kamu ikut saya, kamu akan saya jadikan demam buat wilayah Lembah Setu ya. Menir, lu denger nih. Lebih baik mati berkarang tanah daripada hidup menjadi bangkai. Kamu betul-betul merugul ya. Centeng, lanjutkan, siksa dia. Baik, Menir. Ini urusan saya. Centeng, setan. Apa lu? Centeng, pengkhianat bangsa lu. Jangan banyak ngomong lu. Rasain. Rasain. Nikmati. Cuma segitu kekuatan lu. Hah? Lu keluarin semuanya kekuatan lu. Kembali, Tuan Menir. Si Somad tidak memanggil aja, Tuan Menir. Somad, orang kuat ya. Iya, Menir. Nih. Cinceng. Iya, Menir. Saya baru ingat. Apa, Menir? Kalau Somad kekuatannya ada di kalung. Oh, di kalung, Menir. Ambil kalungnya dan buang. Siap, Menir. Gua sekarang tahu apa kelemahan lu, mana kekuatan lu. Dan, Singa. Somad, apa kamu mau masih melawan, ha? Ya. Centeng, kamu lanjutkan siksa dia ya. Ya, Menir. Saya mau happy-happy. Baik, Bang. Kunci. Sekarang, Menir. Iya, lanjutkan. Hati-hati, Menir. Rasain sekarang. Puas sekarang. Tidur dulu. Centeng, Ya, Menir. mana itu Somad? Kabur, Menir. Somad kabur, Menir. Saya ketiduran, Menir. Cepat cari dia. Baik, Menir. Kalau begini, gua harus memperdalam ilmu gua lagi. Somad, jangan lari lu. Centeng, Ya, Menir. mana itu Somad? Gawat, Menir. Somad hilang, Menir. Somad itu betul-betul rindu ya. Betul, Menir. Kalau begitu, kita harus bikin sayembara. Baik, Menir. Tapi Kumbang. Waalaikumsalam. Bang Somad. Iya Bang, ayo Bang. Kebetulan nih Bang. Abang ada di mari nih. Abang dari mana ceritanya? Saya dari rumah Bang. Oh, sengaja. Saya emang pengen ketemu sama Abang. Saya merasa ilmu yang saya miliki sekarang tidak cukup untuk meladeni para begundal-begundal pepening itu Bang. Perjuangan kita masih panjang, Bang. Saya bermaksud ingin menyempurnakan ilmu saya, Bang. Oh, jadi maksud lu kesini mau bertanya? Betul, Bang. Kebetulan Bang Somad, saya dapat pesan dari guru abang Haji Safei, bahwasannya abang disuruh semedi di suatu tempat, tepatnya di aliran sungai, Bang. Nah, saya abang cari wilayah di mana yang enaknya buat abang untuk semedi, dan di situ abang tepatnya 9 hari abang. Perintah dari guru seperti itu, Bang. Baiklah, Bang. Kalau begitu saya turuti perintah guru. Saya akan bersemedi selama 9 hari demi menyempurnakan ilmu saya. Kalau begitu, Bang, saya pamit. Siapa? Saya akan cari tempat di mana saya untuk menyempurnakan ilmu saya. Saya mohon pamit, Bang. Mohon izin, Bang. Hati-hati, Bang. Minta doanya, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang Somad! Mumun? Bang Somad gimana kabarnya? Alhamdulillah, Neng. Abang baik-baik aja. Kamu sendiri gimana kabar kamu? Alhamdulillah, Bang. Neng juga baik-baik aja. Neng, bukan abang gak kangen sama Neng Mumun. Bukan abang gak cinta nih sama Neng. Abang sekarang masih ada urusan. Ya udah, Bang, nggak apa-apa. Ya udah, Neng. Abang pamit ya. Dul, ini daerah kuasaan kita. Nah, kalau ada yang lewat mari, kita rampok hartanya. Gua suka ide lu, Luk. Iya. Ada mangsa, mana? Oh no, oh no. Iya, gue tahu. Sikat, yuk, ayo. Mau kemana lo? Ini daerah gua. Gua cuma mau numpang lewat sini, Bang. Lu kalau mau lewat mari, kudu bayar pajak dulu. Pajak apaan lo? Sejak kapan jalanan ini punya nenek moyang lo? Jangan banyak omong lo. Kalau lo mau lewat sini, kudu bayar upeti dulu ke gua. Kalau gua nggak mau bayar, lu mau apa? Kalau lu nggak mau bayar, lewat mari, lawan gua berdua. Sain lu. Begundal tengik. Gua harus lanjutin perjalanan gua. Mohon izin bang. Hati-hati bang. Minta doanya bang. Assalamualaikum. Nggak apa. Ya udah bang, nggak apa-apa. Lama. Sikat. Injek nih, gua injek. Kelap-kelip lampu di kapal. Tahu udah.